កម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាគម្រោងសិទ្ធិទទួលបានការជំនុំជម្រះដោយយុត្តិធម៌ខ្ញុំបានខេចាន់ព្រះស្នាជាអ្នកសម្របសម្រួលកម្មវិធីវិទ្យុនៅថ្ងៃនេះសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់និងទស្សនាកម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សជាទីគោរពនិងទីថ្ងៃនេះជាថ្ងៃប្រហ័ន11រោចខែមករាឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កព្រះសករាជ2565ត្រឹមថ្ងៃទី30ខែធ្នូឆ្នាំ2021តោះទេនៅថ្ងៃនេះជាថ្ងៃប្រហ័ន11រោចខែមករាឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កព្រះសករាជ2565ត្រឹមថ្ងៃទី30ខែធ្នូឆ្នាំ2021កម្មវិធីយើងនឹងជជែកភាសាទៅលើប្រធានបទសិទ្ធិមានមេធាវីរួមជាមួយគឺលោកមេធាវីសុកសំអឿនប្រធានក្រុមអ្នកច្បាប់និងទីប្រឹក្សាអមរិននិងទីប្រឹក្សាអង្គការតម្លាភាពកម្មវិធីនេះមានផ្សាយផ្ទាល់តាមវិទ្យុស្ថានីយ៍វិទ្យុ VIO SM 105.5 MHz រាជធានីភ្នំពេញវិទ្យុ VIO SM 102.5 MHz ខេត្តបសេនុវិទ្យុ VIO SM 88 MHz ខេត្តបាត់ដំបងវិទ្យុ VIO SM 88 MHz ខេត្តសៀមរាបវិទ្យុបុប្ផា FM 105 MHz ខេត្តកោះចេះនិងផ្សាយឡើងវិញវេលាម៉ោង5ទៅដល់ម៉ោង6ល្ងាចនៅស្ថានីយ៍វិទ្យុ Swift SM 93.25 MHz ខេត្តកំពតនិងមានផ្សាយផ្ទាល់នៅលើទំព័រ Facebook របស់ខ្ញុំដោយសម្ដងកម្ពុជាដែលមានអាស័យដ្ឋាន Cambodia Youth Center for Human Rights និងជាភាសាខ្មែរថាខ្ញុំដោយសម្ដងកម្ពុជានៅវេលាម៉ោង11និង12ថ្ងៃត្រង់នេះលោកអ្នកអាចមកទិញមតិជបល់និងលើកជាសំណួរសួរមកកាន់វេកមិននៅពេលកំពុងផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈកន្លែងមកចេញមតិកបកជបល់ comment ខាងក្រោមនេះនឹងតាមរយៈទូរស័ព្ទលេខ016 060 098 20កុត20កុតនិង17ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់អ្នកទស្សនាទាំងអស់ជាទីមេត្រីជូនដល់រងការចាប់ប្រកាន់ករណីប្រមទ័នមានសិទ្ធិទទួលបានការជំនុំជម្រះនៅយុត្តិធម៌ដែលត្រូវបានធានាដោយច្បាប់ដោយឡែកសិទ្ធិមានមេធាវីជាសិទ្ធិមួយក្នុងចំណោមសិទ្ធិសំខាន់សំខាន់នៃសិទ្ធិទទួលបានការជំនុំជម្រះយុត្តិធម៌ដូច្នេះថាតើសិទ្ធិមានមេធាវីមានន័យដូចម្ដេចហើយសិទ្ធិមានមេធាវីមានសារៈសំខាន់នឹងផលប្រយោជន៍អ្វីខ្លះដល់អ្នកដែលជាប់ចោតក្នុងសំណុំរឿងព្រមទ័នដើម្បីដោះស្រាយនៅចំណល់ទាំងនេះសូមលោកមេធាវីនឹងជម្រាបលំអិតអំពីសិទ្ធិនេះដូចតទៅជម្រាបសួរលោកមេធាវីលឺសួរកូនជម្រាបសួរលោកមេធាវីលឺខ្ញុំបាននិយាយបាទគាត់លឺអឺអូគ្រូអញ្ជើញបើកវីលៀមផងលោកគ្រូបាទបើកមីក្រូហ្វូនផងលោកគ្រូបាទគាត់តន់បើកមីក្រូហ្វូនគ្រូបើក mute បាទគ្រូបើកបិទ mute លោកគ្រូបាទហើយអញ្ជើញចូលគាត់អឺមុននឹងយើងចាប់តាមវិធានបទសិទ្ធិមានមេធាវីនេះចង់សួរលោកមេធាវីថាតើមេធាវីជាណាមេធាវីតាមពិតគឺជាអ្នកច្បាប់ហើយដែលបានទទួលអញ្ញាប័ណ្ណជាសមាជិកគណៈមេធាវីនឹងមានអញ្ញាប័ណ្ណអាចបើកការិយាល័យមេធាវីឬក៏ចូលជាក្រុមហ៊ុនមេធាវីដើម្បីធ្វើកិច្ចការមេធាវីពីការមេធាវីនេះមានច្រើនអាចឲ្យគូការឲ្យគូយោបល់ឬក៏តំណាងឲ្យគូគីក្រៃណាមួយឬក៏ការពីក្រៃឲ្យគូកើតកើតបាទលោកគ្រូអញ្ចឹងសួរថាតើសិទ្ធិមានមេធាវីមានន័យដូចម្ដេចដែរលោកមេធាវីអូខេបាទឥឡូវយើងនិយាយពីមួយសិទ្ធិមួយមានមេធាវីណាគឺកម្មជំនុំជម្រះពីពីសិទ្ធិទាំងពួកសិទ្ធិយើងមានពីទីដែលជាប់គ្នាគឺសេរីភាពនិងសិទ្ធិហើយសេរីភាពគឺមានន័យថាយើងអាចបង្កើអ្វីមួយបានដោយមិនបាច់សុំការអនុញ្ញាតពីនរណាម្នាក់ទេហើយចំណាកតែចំពោះសិទ្ធិគឺមានតែយើងអាចមានសេរីភាពនឹងធ្វើបានហើយប្រសិនបើយើងខ្វះលទ្ធភាពនឹងធ្វើអំពើនោះប្រាប់ពីអ្នកមានកាតព្វកិច្ចជួយឲ្យយើងអាចនឹងអនុវត្តសេរីភាពរបស់យើងបានណា
ai được xét nghiệm mà xét nghiệm mê thử ví bình như này tha bà xin chỉ xin cho cháu trời ca ôi mê mê thử ví có phần tác quát ạm nhân xa vị ca đảm bởi chui mê thử ví thế rát nguyên cả ta bởi cách đảm bởi chui mê thử ví nằm mà nè ở đây đảm mê thử ví nằm mà nè ôi xin cho cháu à nên tôi bán thao cá xét nghiệm mê thử ví có phần tác quát xét nghiệm mê thử ví nằm kia mà anh nhìn đây có anh cháu đọc sư cao bà nà cá mê mê thử ví nằm nè cho dây chân đua cá phía chân tới hai trăm mươi mì tử vi chất mươi mì tử vi hai mươi nhà được sổ xê cứ lúc ra mì tử vi nếu mình tư cực con nên sẽ cá sập xá cho nằm riêng con trai rồi bọc luôn bàn chuộc con trai rồi bọc luôn bàn tổng dưới các bạn con trai rồi bọc luôn một nâng kỳ tử cá xả xuống cá chất mươi mì tử vi hay được nhé hai nơi tê đã bao tê sao nà ca chê tao tà la ca trời tục tê lùm môm cục quan ao mê tử vi kê xuyên khuôn là mấy lăng sao nà ca chẳng chết men ta men sẽ ra mê tử vi sai lăng sao nà ca ai sạc nhìn sức nguyên mê tử vi đá một mê nhà được sạc tê ba lục mê tử vi chẳng chung phu xâm rạp ở chôn này chọc chọc này là mình miên thạc vi ca xâm rạp ở tuôn mê tử vi rồi có miền đầm nó sài vay ta ở ta rót miếng cam phết đầm đất bay ở trôn chẳng nốt miền sắt từ tụi bạn mới từ bị cướp quan bọn bay bông pin cái sạp cây ở bậc luống thì nó bị đại dương chụp sao từ bàn thì chặt miếng kiếm thì trời ta rót từ từ đó mới từ bị kiếm từ hạt ấy từ than nó bị chặt luống chân chạy chạy chân cá còn chạy từ kia lại chân tới rồi có lời được mình chơi mình cảm phục được chẳng tới vừa ôi là anh tôi là cán cắt cái này khóc rồi nè vì thế cái ca bật phá nó về tại chương trọng ta chặt thường xuyên chúa cho nên đi từ vị thuyền hay bật thân cái quả nên đi từ vị thế rắc thôi đẹp bao nhiêu từ vị ở quản nè ai kịp thế giới thuyết nếu không bật quan tôi là ca bao nhiêu nhưng ta bật quan tôi là cá cho trọng sụp sụ hay dùng sạch ngay dùng cho những khuyên như mình ca khóc chọn lưỡi nó thay đổi nông tâm lạc ai cho trọng sụp sụ cứ ắt mang qua thì riêng chuyện chọc cháu như mì thì riêng của ắt hai qua một bán phần dư là bán cho mắt hai chuyện chọc cháu nó miễn sức nâng rộp mì thì riêng hơi ai nâng bà xin kia miễn thảo ca miễn thảo ca tại tế của lá ca đi có rớt tôi sẽ rộp mì thì riêng cứ ắt bán phần dư chuyện chọc cháu và bán phục con thì và hỏi chuyện ca tính khác và ta chạy trong sự thua nữa và chắc đang đồng lại ca ca nghe đồng bọc luôn đó đời mà qua khi chương trình học chạm nên sức nên bị gì đó thì à chẳng nói chẳng ý cứ chỉ ca à bằng tiền sức thị nên bị gì đó bằng chương trình học chạm ban lúc mình thì sao chọn đang đồng lại là lúc mình thì ban được là thà ta ở nơi không đồng lại ca vùng toán ta ở sức mình thì vì những cả lang tăng bị đồng lại ca nào mà ở đây thì xin trả cho tập mặt bằng sự đại diện mình này thằng sẽ phải về phải liên chặt luôn liền từ tam phát xin trả cho tập mình mới từ vị liền rồi tập mình xuất liền mới từ vị liền là xem đó nên chạm bạch cho ta đó thì sao là ca thì đó nó phải buồn nó hao ấy nên cho nghe còn cái nó không chấp bạc vào bao nhiêu thì số một cái liền nên cả chạy thẳng toàn phần một phải buồn máu tôi xin cho các ai dùng chụp người nào bàn mình ăn nhát ở chụp người nào thì nếu không chạm nó thế mình như mình gì tha mình ao chụp như thế gì đấy còn cái mình gì tha mình ao chụp mình ai chụp người nào bàn thì đang chẳng tới như thế gì có mình ai chụp bàn đó hay còn như thế gì thì cho cái này dễ chạy các bạn chống như thế này dễ bùng tiền sức mình như thế gì để mình chạy nóng tại tất cả sinh hoạt với tôi rất nhiều bài học bạn của mình thì vì chấm po nó bây đặt khoát luôn chôn là mơ na mình nè nó không dạng bây mà phải buồn máu bạn ai quát miên sắc miên mê thì vì chẳng hay chấm po bạn mà trong phòng đá nó bây chấm nó đùng đang cái đó quát mạnh miên mê thì vì các bạn này chẳng là nắng ta vì tôi bị khâm xa này cả thời gian sinh nhật này bị sệt bồ rót nó sẽ dùng bài dùng đây khá bởi thế khi ở miền miền thủy của dây luôn tới một không chấp bát bao nhiêu khi qua cái bát ở phía tây không chấp bát trái sang bát bát sinh địa bát ở phía
cũng bây giờ chuyển trực chấp bản sai sáng nhưng ảnh bạch tờ ca mê tử lý đó có tờ là ca tờ tay chặt tăng ở bên mê tử lý đài tờ tăng chức vụ bản được chấm tờ là ca ảnh hoa lệ bởi chuyển trực chấp chuyển tía nâng bàn quật rổ vào tới bởi ảnh miền tiền kia tế thì quật cắt tên miền mê tử lý chẳng lấy nghĩ cư dương mê nê thà dương ảnh hoa phí sức tờ rê tư kia tờ rớt dương ảnh hoa phí chạp bản trả chết hay chỉ cả bằng tiền thực thị nguyên mê tử vi hỏi các lực mê tử vi chẳng xung đột to tiếp khi trang số tha ta ta phép khó khăn ở viên mê tử vi cầm nắp đàn nát nâng mê tử vi đồng nàng sức mê đây đồng lục mê tử vi căn à chỉ xin trợ cháu để bật trùng toán rồi thì chạm luôn thì xin trợ cháu miền miền của vì cà phê cái này miền của vì cà phê cái này còn cái là sân bay không được gặp thập tử vi rồi có đau mình đang gặp thập tử vi thế nên khi mình hai tham đi thì vì cà phê đấy hai tham đi thì vì cần đáng đau ăn nặng thế vừa trong chấm bắp dưỡng bình chạy tùy mùi mì tùy cà phê tới mùi mì tùy tầng lãng đòi ảnh nặng mùi xung trọng bằng chết mì tùy cà phê tới khi xung rắp tới chung cho cháu tay tới khi cháu tập cán thì bọt là mưu trông toàn ba lúc mê tùy vinh ta hay là vấy bạn ở nơi không đưa phương toán mê tùy cà phê sợ tùy vinh mình mình cà phê ảnh nặng phòng này kể tiệm các bác cứ kê chạy mòn chẳng từ mình này tham bởi xin chuột cháu một bật là một cùng toán cái hai tháng đi thì diễn ca tia cái này khi mình hai mươi thì đi tầm nàng đó là nát thì ở vừa mươi thì đi tầm nàng đó là nát ai nên là đang lau chùm như con cái đây là bật luôn bán nước nông sao nà cá cùng rừng rập thật thì lấy chúng ta con đây bạch từ sao nà cá thế mình thì ai lau chùm của bạn nâng mê tử vi tầm nàng đào ảnh nạt tầm lại mê tử vi ca phê cái đấy mê tử vi mình ai lau chùm được chùm chọc chọc bàn tử từ tòa tờ chùm chọc chọc tới lau được chùm ái bàn kia dục của cả bạn ở con trơn lục lục mê tử vi bạc nâng ai trong trong chùm đẹp chùm đó là rình mật phong đá thà lục mê tử vi sọc cùng ướn lục chi bật thiên cổng nhạc chú bạp nâng chi tì bạc xa ổng rấn hoài có chi tì bạc xa nây ổng ca nằm lạp hiệp hồng đài bạc ổng cun chả mẹ tên đài lục mê tử vi bàn chô rùm khôn ông ca bạc phía xa nơi nê dây ẩm phí sất miên mê tử vi nê bạc đôi lục mê tử vi bàn lực làng chẳng tẹt tông tần nâng chấp bạp chiết hay nâng chấp bạp on rạ chiết nâng dương mưa cơ nhà thà vì đôi chi chấp bạp chiết nâng dương mình si trong vạn nâng chấp bạp on rạ chiết một chấm nôn tẹt tông tần nâng sét tu ban mi tử vi không đầm nạ ca nơi đầm nạ ca bờ ly rồi có nơi pe chấm chấm rạ hương mà châm ấy chị đàm chẳng trong chấm riệp su lục mê thư vi phong đá cho tẹt tông từ nâng chun rong ca chọt bị can bị bọt prom toàn chi anh ta chun với ta quạt nâng tu ban là sinh miên mê thư vi dạng đôi mình đại tẹt tông nâng bắp chiết được gọi bắp mình đại chiết cam tất đôi chân miên anh ta chun thì chun cái nam miên dương chờ prom toàn á cái miên miên mê thư vi đôi chân miên anh miên ai say thì bà này tha chun anh thì chun quạt có miên sệt ở tu ban mê thủy phim phim này cho thẹt tôn cho bạn nhớ để thọ anh thì chun ta khi miên trai cho bạn ta chạm bạch mê thủy trở thể chun cho anh thì chun nó chạm bạch trở thành miên mê thủy phim phim nơi đầm nạc cá quạt khôn rồi có nơi bình rồi có khóc như chỉ mũi anh thì chun chỉ mũi anh thì chun mà đá lục mê thủy cảm thức tới vì bởi vì dùng cái tăng pháp an trả chiếc cứ ao cái chọc chọc cùng toán cứ anh đi chỉ chừng đây đi chỉ chừng đây cứ miếng sức đi chỉ chừng liên đối chặt như thế có cái tay của anh đang được dùng bạc bạc dưỡng bạc hai cái bạc như vậy thì kể sang cái kia nó cùng chơi chối và nhận tới riêng đi thà riêng cẩn thận ao miên mi tử vi chất ao chiên mi tử chun cái tam thất mi tử chun có tới tại miên mi tử vi đôi anh mi tử chun mới được nghĩa đó. Vâng. Ở cồn lục mi tử vi hay trong chìm riệp xua mũi đá đòi xa
sách miền mê tí viên cứ chỉ sách mô lạc thân mô xâm khăn nơi khăn ông sách tư bàn ca chùm nung chùm nhạc đồ dự thố hay bởi dương bình nít mơ là sách thay tệ mê tí viên đã miền nơi khăn ông bình nít cam chìa dương mê tí viên đã là lô bàn cầm phông bằng phinh vị trí trí vẹn nâng cứ bằng phinh chỉ vẽ bảo quát cứ trầm khai thân u nấy dương khơi tham miên mê tì vi hốt đo mà rồi mà pon phẩm buồn rồi cào sập buồn rút đài cầm pung pin sét cầm pung cọp chỉ vẽ hay bờ dương trip tiếp nâng chấm nuôn bị chỉ bọt dương đôi chỉ đập cầm pel đập phẩm mũi đập pel liền nhẹ hay ta chấm nuôn này mê tì vi đài miền sập ngay hay phía tràn mê tí vi khuyên thân nơi tràn đến nơi tìm bị chung chân anh chẳng ta ca tờ tù ban sức miền mê tí vi nơi tam bài này thân nơi tam cả lãnh khủng khuôn rồi cả lãnh bình lý tam mù than ấy chỉ tràn nâng ta ca tờ bắt đầu sức tờ tù ban chùm nuôi này chứ bạn nâng vì bác bò giang đôi đánh đá lúc mê tí vi tệ tôn hông đồng nào ca xoay rồi dự định thua xa chân song xài rồi có chân được rồi chọn phòng tồn xa xa các bạn dưỡng thì ạc qua rừng bạc bạc sống hay tiện sức như mê tử vi nâng kê với chị chị mừng bán cực tùy đường kê chạm luôn kê nâng không đồng nào ta chạy trọng sức chú ở thế kê kết tùy đường đó tùy kìm rè đoàn chân tới khi ạc qua kê mừng bán cực tha ó tam tức xin trọng chó thấy mê tử vi sang tìm đây kê chạm luôn lấy ngọn và còn cái quạt ắt mà không sập giống như ắt qua rồi đi mong gì để thấy một cái chặt luôn một cái để không còn nặng ca cho toàn sự thua cứ ắt miền sập miền mình thì gì để nó không còn toàn và bao nhiêu đang chân tới cứ ao giờ đây nhờ cái ắt tự cam đi thì đi ấy mà anh thì chẳng á và hốt đó chừng rẽ bàn chặt vào đằng chặt vào rầm ai chụp tay nó không chừng rẽ nữa bất kỳ chất bạc bất kỳ tầm rơi ở miền mỹ tư duy thì xem bởi kỳ chân trời cho miền mỹ tư duy kỳ ở ai cạc bạc anh ấy kỳ chặt tăng mỹ tư duy nạp hình nhé còn cái bất sân kia đọc kia sao là cả hai bạn chặt tăng mỹ tư duy mà mẹ màu chỗ mà chỗ làm gì kìm luôn nó hẳn nên có việc ca bệnh viên sức miền mỹ tư duy đấy rồi mỹ tư duy lúc mình bán cứu cá ở bán đất đo ở công ty bọc tiền thế ba sức xa phì xuân đồng bình thế hay kia phải xem chữ chiến nữa rương tăng hà đồng khăn đồng hốt đồng bên đồng nạc ca chẳng rẽ thế cứ đồng nạc ca chạy trom sức chúa bùa chẳng nông đồng nạc ca chạy trom sức chúa chân chốt cho ai dạy ca nơi kia để chạy trom sức chúa chốt cho phải chân chốt cho cái đấy ai dạy ca cái đấy mì tử bí chân chốt cho cái đấy ai dạy ca cái đấy nên sức nâng xóm áo chạy trom sức chúa nâng sức chúa bằng thêm bởi xanh chia chạy trom sức chúa chơi tôi những ca quạt hạt của nhé bà hai có một cái đặc biệt ở Vika tía miền Nam miền Nam sống ở miền miền Nam thì đất mới ta ca từ một cái bắt chạy trong sự chưa cầm tay thì cầm đầu để cái đó bắt bằng sức mềm mịt vì nơi cầm nạ ca chạy trong sự chưa bạn thấy không bà cho bờ sân chỉ chun sáng say nắng quạt nước nông đầm nạ ca nó có ba dụt thuộc đói nông đầm nạ ca bị nhà có đói quạt quạt sna som oi mê tử vi bọ quạt ngui sđap nơ pê đà miên ca sđap chm lai nơ nko bal thọ rư ko nơ bệ nhai tê ban tê chbap chbap jeung ba luk mê tử vi trong chbap jeung kê nhai tha tọ tọ khroy 24 mòng tê nhai ruom tê pili nhai ruom tê a đai mitra muoy nung kư thang ko sum map tê kê nhai sna som mok đạ thì trong khu chuyên trọng trào đã ọc chất tân xâm áo chuộc đi thử vi chẳng á và đoàn chân tới của ta thì chưa miên cả nội quạt bạc phần tử được nghe tâm tất tới bộ chuyên trọng trào xâm áo xóm bằng miên mê thử vi ái đừng xâm một tư một cuối chung bộ chuyên trọng trào bạc bà ọc con lúc mê thử vi bà đại bàn chùm đẹp chùn cả rần này đi bởi dương bình nít mơ cả lôn mau dương khơi miên bánh hạc lạc đáy nơi phía đài cho bạp dương miên ca cầm nọt cả rồi mà phơi buôn mau ông tựp ai chụp mê thị vi rồi chụp nạ xe anh tiện chăng ta ca môn mà phơi buôn mau ông ấy ta vì chi bánh hạ môi đài ai chi bởi dương bình nít mơ thật rồi mình bàn chụp mê thị vi chăng ai
ai thà nó không nhận lọp bên nông miền ca cầm riêng cầm hai như rồi có miền ca thưa tục bộc mình để lừa chôn nam môi đài nơi không bị sập chấm lại đài rồi có giang nào để lục mình tùy cái lòng máu dương khơi miền tràn cả muôn bể nơi bể khung khuôn nơi bể hiện những nơi không cầm nhận những đời sai anh chị mình được lưu được tiền từ kia cái đó cũng liên quan lời trắng mà còn từ ấy nữa còn cái đại dạ đây như này nó còn lại sản phẩm của tôi hay còn cái nguyên nhân riêng đã sạc lòng mỏ là và cái bạn ơi tầm đây ơi rất nhiều bị từ kia nhiều lắm từ khi cùng một nhóm ấy cứ không có cùng nó là mấy cách mình khói ca phát trong tích ở đầu tiên phần viết hay nên cùng cái này mình xin chào cháu như thế rồi bà xin chia xin bà xin chia xua xin lại tới ác phổ ông xoay còn bà đá mình đứa mua mạo đây ác bài ác sơ cả xua hàng ngày ác phổ ông xoay xung cá trở lõm xe trở lõm trở lõm xa trở chẳng tới nước lưu cực hộp lưu này kì tầm rời áo ấy nên mình sẽ bị liền của cả nạn lưu cực bị liền và lý quật cắt nguồn nâng chỉ cả cắt bằng khói rồi riêng sạp bạc nên tôi rồi riêng phải lý hay những chuẩn cập rào nhé hay tập vật tay qua nạc thang khi nhận được bản thân quật cái tăng áo ta chụp mình sẽ bị giới mình sẽ bị trẻ áo trả lời chẳng tới đang chẳng tới bạc การเรียนการแบบนี้ฉบับเดิมเติมนะเราได้จำนวนนี้เดียวที่จำนวนบุตรได้ผัวทานอันนี้เราไปเก็บเรื่องบริษัทอะไรอย่างพ่อคือเกี่ยวกับเกี่ยวกับตุลาการเปลี่ยนแต่เชียงใหม่ยืนยันแต่สมัยเมาแต่เจ็ดสิบปีเมาเกี่ยวกับสมัยเมาไอ้ที่เกี่ยวกับตุลาการเปลี่ยนใหม่ นะต่อไปแต่ผลิตเกี่ยวกับมีสิทธิ์ที่มีสิทธิ์โจทย์ที่ควรจะมีเกี่ยวกับไม่ใช่ทางไหนจึงจะจัดต่อโคตรต่อจับเรื่องตัวไหนอย่างเงี้ยต่อไปเรื่องข้อที่สองยืนสองยืนคณะสังคมเรื่องจุดต่อจากความสุขทุกคนผลิตออกจากตัวไอ้ยาสมัยแต่ผลิตเนี่ยได้เงินเราจัดไปทำไมก็อัดเงินเสียจากความสุขทุกได้ นะแต่ตอนนั้นบ่จุกยังอยู่ต่างที่จะการควักหาบ่ต้องยืนโดนฉบับเว้นการประชุมไปตุลาการนั้นควรในการบังคับคืนที่จะทำนำไปเอาตุลาการดันให้ประชุมตัวตัวเป็นเดียวจะไม่แค่บังคับให้การประชุมเป็นเรื่องของลีกนั่นแหละในช่วงจอดจอดที่ให้ตุลาการโจทย์ศาสตร์ช่วงจอดจอดบ้านเด็กมงคลในเสียบ้าน ไอ้การป้อนตัวนี้คือเพื่อสถาบันเซ็งที่ในโกบ้าโดยเฉพาะในโกบ้ามันอาจจะไว้ดอมหรือจะพูดถึงเรื่องการชุมนุมแบบบ้านที่แบบเป็นจุดจุดแบบเป็นจุดจุดแบบจุดจุดแบบเป็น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 จุด
ចុះចុំពោះបិសាទបានយកមេធាវីនៅពេលជំនុំជម្រះតើតើតឡាកានៅតែបន្តជំនុំជម្រះគាត់ឬក៏លើករឿងក្តីសិនសំទួរម្ដងទៀតពួកបាត់សម្លេងមកកណ្ដាលម្ដងបាត់មេធាវីនៅពេលដែលជន់ចាប់ចោតនៅក្នុងកានជំនុំជម្រះក្តីនោះសាវនាការគាត់បដិសេធមិនទទួលយកមេធាវីតើតឡាកាចៅក្រមនឹងនៅតែបន្តកាត់ក្តីគាត់ឬក៏លើកសំណុំរឿងនឹងចោលសិនលើកទុកសិន តាមពិតទឹកទីមេធាវីគឺមេធាវីអាចជួយចាត់ចោតអាចឆ្លើយដល់ខ្លួនឯងបានក៏ប៉ុន្តែនៅស្រុកគេគេឲ្យការសម្រេចលើតឡាកាតើជួយចាត់ចោតទឹកជាមានសមត្ថភាពអាចឆ្លើយដល់ខ្លួនឯងអាចមើលសំណុំរឿងដល់ខ្លួនឯងក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងស្រុកនៅប្រទេសគេនៅពេលដែលជួយចាត់ចោតតែឯងអភិយមេធាវីជួយចាត់ចោតនឹងគឺមានសិទ្ធិសួរអាស័យដូចមេធាវីយ៉ាង mà cái thấu giúp anh đi chuyện chạy cao tạo nên sức chúa xạ tây
ăn miên sức nên đau thả tay đi rồi chẳng tới dương ăn bờ sân chỉ chân cho ăn vô mì thử ít được chọc vào đời khá thôi chứ. Ba lục mấy thứ vậy ta chẳng nếu bây giờ chôn trong chợ nó có ban ở lược ai thôi cách một phim để thi ban ớt nó bây giờ quạt mình ban từ tua ban sẵn bên mấy thứ vậy tăng phim nặng ca quạt luôn đó bây giờ mình mới ra nó nếu tầm khán toàn nếu bây giờ thì xả xuống ta quạt tùng mấy thứ gì đó tôi trong cá thì cái xã xua chẳng có qua thể sau gần tới có ban tiền chưa mì mì thử ai được khỏi mà có tài sản này cả dạ nếu việc chưa bán hà nếu khác với bán hà trong tay của chị chuẩn dưỡng dưới tí sức mì mì thử nó bán xúc còn đại hình này nè ai bà sân bà sân được lý kỳ xua dưỡng sẽ tài sản ai thật là trong một chắc là ế nhóm ăn mì mì thử vi đi dưỡng sai mày cả của dưỡng bán sản hỏi bà sân trên được nông ở đây là ca mi phần lý kỳ xã xua đấy xem tới ca chụp mi thử vi xem tấn phần lý mệnh dương xua dương cả học quân lục hữu lục mệnh thử vi trong chọp xâm nua môi tiệt đá được cho bạp dương đầm rầu thà bọt mà chấm bà sân chi chôn chọp chọt lục mình thêm tì mi thử vi rồi cứ chuồn mì thì vì thế quạt mình miền là tập hiệp thế cứ tất là cá luôn ai cắt sạch cái đây đầm là cá cắt cái đây tập bàn đây mình miền mì thì vì nắng muối chẳng bờ dương bị nứt mưa từ lơ tô toàn này bật mà chôm nắng cô dương khơi nhà tô trào này hay bờ sân chơi đồ chơi này bạn này tha đầm là cá cái đây nắng đây mình miền mì thì vì chui phần này cá pi sệt và quạt chui này phần này bằng hai pi phơi cho bà và quạt dương khơi tha mùi tiết bạn này tha chụp bắp chai ra tha chôn chụp chọt những lúc mình ai bị nứt mơ sầm nằm rương chúng ta thôi mất ở cọt ai cà pi khu này bán bờ mình đăng thạc kê mình bán bị nứt mơ sầm nằm rương nó không bọt để kê chọt và căn ưu thoát nó không bọt mà chồng những chị đào nên ta ta vì bác bỏ đó là sức để bỏ cọt dạng đường đạch đá nó không chồng lệnh này bà lục mê tử vi cái nào quan âm mình thử vi hơi cứ việc bắt bờ việc mình sẽ vợ bắt sức mình thử vi mình chứ anh ai lúc đây quan tạm xe tăng chăm bánh mình thử vi chăm ai lại bán này đang việc âm mình âm miền tây hà đường bắt bằng được cả cùng lục sức gì có vấn đề cái nào âm mình thử vi nhận luôn mình miền cà phê bạ hay hay nông cơ quan cho bà bao nhiêu côn cái đây xuân ái mình ái sông mưa sông đồng rừng sông mặt luôn bạn được thì miền tây miền tây thế để ai mời cho nó mời được bạn để xem bản thân chỉ có miền miền tây thế quạt sau cả phía xuống đặt bật nét đầu sẽ chạm khó giờ điệp rất bài của sự bớt này hai dạng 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 tới quạt miền đây nhà Atra chọc cục cũng ai đó được cái sự bổn buồn đi rồi à và ở quân chưa lúc mít phi sông ăn nhạt sầm rạp mình tích sân và quân cầm rong sắt từ tổ bàn cài chùm nôm chùm rẽ đòi rất thịt thóa cứ chỉ cầm rong muối đã chơi chơi bị phe sai ông pi sắt tẹt tân nâng cài chùm nôm chùm rẽ riêng cái đây phần mặt toán không tờ là cả campuchia miền sai toán là phải liên mang đập muối đập mang đập pi ngày trắng tam rồi dễ thành đi vật siêu video áp ấm rồi pram chỉ pram nơi rất thành đi phồng pính nâng sai bàn tập toa tam vật dụng chùm nôn bốn tiệt đôi chí FM rồi pi chỉ pram nơi khát brazil hà nu FM ba sáu trăm bảy nơi khát bát đầm bông nơi khát sim riệp nâng vật dụng bộc hạ FM rồi pram nơi khát cờ trẻ รวมตั้งมีการสายตัวชีวิตเดโอตามระยะตัมปัวเฟซบุ๊กได้มีนาสายฐานเคมเดนเซ็นเตอร์ฟอร์ยูเมนไรประสันบาลุกเนี่ยจังเจ้ารวมมันจะมาเตะหยกบอลหรือสำนัวไอซัวตามระยะประออบคอมเมนต์หรือห้ามกตามระยะเลยตุระซับโซนดับประมุยโซนหกซับโซนกายสับประบายมาไพกดมาไพกดดับประปีบ้าสมอนญาตชมรีบสู้ชาจิตทำไมต้องเตี้ยนังส่วนฟ้าคุ้มมกันการปฏิจะเจอพิศารบ่อยยืงให้เตะเท่านังเศรษฐตูบานกาชุมนุมพินาจุดท้อในวัดชุดสติมุกการปฏิจีได้การปฏินี้มีการอุปถัมภ์ความตรอดอยองกาได้คนเนี่ยบ่าให้โดยซายืงมีนสมนูตามปีประยุทธ์มอกเตะเท่าตามเฟซบุ๊กในคืนท่าลูกสุธาตารัฐบาลขมายนังสับไงบ้านบังการ
crom mi ti vi sam rap chuay ka pia ka day aoi po rot khmai dai mun bach aoi po rot khmai bong loy dai ru te ta po rot khmai trâu tiak tong tam na dam bai aich rok mi ti vi robos rot nung ka pia ka day ban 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 okun dol cha samnu savan ba chang chu som anyat samnu chun lok mi ti vi ba Tam được chăm đến từ nơi cả nạn bị tử vi thì miền trung bị tử vi chui chân cây cò mình sử dụng cái than bụi nhé nhé và khi mà trong từ cả nạn bị tử vi tới cả nạn bị tử vi thì ai có đạo ơi hai cái thứ nữa từ dương thời miền trung bị tử vi rồi ba nhưng mà mình bị vừa làm thấy một trong kia để ai chui đào kia kia cây cò bàn đàng còn một cái được nhóm ba thì gửi phạm chấn được nhóm một cái loạt thì thực hiện ăn ca chui ca phần lớn đi thì chui ca thì chúng tôi có còn một đại ca thì chúng ta thực hiện vẫn ở giai đoạn đặc biệt đấy lắm nhóm chúng ta làm bay ở chết miền bị thì muốn kiểm tra trạm miền bị thì muốn bình đánh cứ được ca cho tem bị thì cũng như cho tất cả ở thì đại thị trường nó mang qua để tất cả lùm lùm về ដែលការសិក្សាទៅនំរឿងធ្វើការចុះទៅធ្វើសង្កេតមើលទៅទៅទីកន្លែងកើតហេតុជាក់ណៃហើយជាដើមដូចនេះវាត្រូវការថវិការហើយដូចនេះបើយើងចេះតែបកកាយបកកាតែនំក្រុមមេធាវីជួយជុំកែប្រកបតែយើងអត់មានថវិការផ្ដល់ឲ្យគ្នាអាចធ្វើកតកម្មចុះការធ្វើសង្កេតបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយទេសិទ្ធិមានមេធាវីនោះគឺស្គាល់តែមានមេធាវីទេអត់មានសិទ្ធិមានមេធាវីទេ បាទអញ្ចឹងមានន័យថាលោកមេធាវីបានមានន័យថាសិទ្ធិមានមេធាវីនេះមិនត្រឹមថែថាគ្រាន់តែមានមេធាវីក្នុងតំណាងសិទ្ធិរបស់ខ្លួននៅក្នុងសវនាការបើន័យថាមេធាវីនឹងលោកត្រូវតែមានសមត្ថភាពមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការសិក្សាអំពីសំណុំរឿងលក្ខណៈលក្ខជាដើមអញ្ចឹងបាទចុះថាតាតាកតងនឹងលោកមេធាវីថាគណៈមេធាវីលោកមាននាយកដ្ឋានមួយដែលការពីជនក្រីក្រតាលោកអាចជ្រាបថាតាលក្ខខណ្ឌអីខ្លះទៅដើម្បី អាចផ្ដល់ដែលរត់នោះលោកអាចផ្ដល់មេធាវីដល់ជនដែលជាប់ចោតដែលលោកមិនមានថវិកាតាគេតម្រូវលក្ខខណ្ឌអីដែរដែលលោកអាចមេធាវីជ្រាបបានខ្លះទេបាទតាមគណៈមេធាវីដូចជាមិនមានអត់តែសំខាន់អត់តែយើងគេស្គាល់យើងទៅការមេធាវីនេះតាមខ្ញុំយល់ណាបាទតែរឿងការលក្ខខណ្ឌគេបែបណាអីផ្សេងទៀតខ្ញុំអត់ដឹងច្បាស់ដែរទេបាទចំណែកខាងក្រុមមេធាវីរបស់ផ្នែកនេះជួនតាមខ្ញុំលឺដូចជាជួយតែស្ត្រីទេ ยังนะบ่าให้มีองค์การคลาสมีองค์การช่วยเสริมในเรื่องบัดเอ๊ะគេมีมีมีมะเนี่ยปีได้ให้มีตรีติช่วยแต่เรื่องเสริมได้ยังนะบ่าจังการครอบครองนั้นอาจมีช่วยได้จังครับแต่ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់មួយទៀតដែររឿងបញ្ហាការមានជំនាញនេះគឺដូចសម្បត្តិវិញអញ្ចឹងគេថាត្រូវមានជំនាញត្រូវតែមានថវិកាគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីចុះទៅធ្វើការ ហើយសិក្សាសំណុំរឿងមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ថែមទៀតហើយត្រូវមានសន្តិភាពមុតមុតក្នុងការជួយកូនស្រីរបស់ខ្លួនគិតផលប្រយោជន៍កូនស្រីរបស់គេធំហើយត្រូវចាត់ទុកថាកូនស្រីរបស់ខ្លួនដូចជាកូនស្រីរបស់ខ្លួនដែលបានខ្លួនដែលខ្លួនបានធ្វើកម្រៃសេវាដែរបាទហើយតរអញ្ចឹងទើបអាចបានហើយការទៅមួយទៀត ខ្ញុំទៅឧទាហរណ៍នៅប្រទេសគេប្រទេសយើងមានទៅវិកម្មសិក្សាក៏អាចកាន់ក្តីដល់សាលាការកំពូលបានដែរក៏តែនៅប្រទេសគេគេប្រកាន់គេថាសូម្បីតែធ្វើការកាត់សាលាដំបូងប្រាំឆ្នាំទើបអាចមានសិទ្ធិទៅកាន់ក្តីនៅសាលាតហើយកាន់ក្តីសាលាតបានដប់ឆ្នាំមកបានអាចមានសិទ្ធិទៅកាន់ក្តីនៅសាលាការកំពូល ពួកគេយល់ថាគឺសាលាសាលាធ្នាក់ខ្ពស់គឺមានការត្រូវមានអនុមេធាវីត្រូវមានចំណេះដឹងវែងនៃច្បាប់បបបានច្បាស់លាស់មានការយល់ដឹងខ្ពស់អីចឹងទៅបើចឹងត្រូវការមានប័ណ្ណសិទ្ធិខ្ពស់យ៉ាងណាក៏តែត្រូវយើងអត់មានបែងចែកចឹងទេមានមេធាវីចែងចាំសិក្សាក៏ដោយក៏អាចកាន់ទៅដល់សាលាសាលាការកំពូលបានដែរបាទបាទលោកគុណតំណាងមេធាវី តាចំពោះសិទ្ធិមានមេធាវីដែលយើងបាននិយាយពីដើមមកហ្នឹងតាសិទ្ធិមានមេធាវីហ្នឹងផ្ដល់ផលប្រយោជន៍អ្វីខ្លះដល់ភាគីនៃសំណុំរឿងព្រមត្តន់ជាពិសេសចំពោះសង្គមជាតិទាំងមូល
Bạn hà cả nà dương mê mê thủy đại thức ca ở bàn cho bác. Từ mê nê thà bà chân cho cháu, từ mỗi ai chúi chân cho cháu ở rùi chú chốt, bà chân kết quả chân một số trọng bến. Chỉ tí ai chú ở chân cho cháu sẽ bảo chật. Hay nâng dương dây tí tử lạc à dịch tử thua, nè, bà dịch tử ca ọt dịch tử thua nâng. Chưa mưa khóa ở luôn là hôn thế bà xanh chế khóa bàn tập mến cứ khóa tập số sẽ tám tổng không chốt để khóa bàn tập bật đau ý công rất bà bà rà mà bà ở con tràn lục bà lục mê tì vi tiệm tông tình nâng chấm lệch mũi đài lục mê tì vi bánh mạnh của bàn lực làng thầm mây thầm mây đá tiệm tông nâng chấm bạp krom nê tệ vị thi bỏ dường nâng chạy thà bọt ủ cực nâng chạm bạch thờ thầm miên mê tì vi dần nhạp ca bìa hồi bùi dương bì nứt mơ ta ta miên ca chấm lông chấm ra tế nâng bì đài chôn chọp chọt mũi đài thờ la ca đài quạt chọp chọp bì bọt ủ cực hơi nâng bì đài quạt nâng quạt tha quạt mần trời ca mê tì vi mình tất cả mấy tivi ấy từng ao hành chứng quạt trong cà phê khuôn ai giống na hay vận tải đầu pê cà phê khuôn ai quạt mình ai bình đất mưa sầm nồng rương nó đằng khi mình ăn chập bắp dưới nó chạy thì mình ai quạt mình ai từ bình đất mưa sầm nồng rương đôi mấy tivi thì chứng chấm lạnh này thà tao vì miền cà to khi giang mạch đây chỉ mùi chập bắp chìt nó chập bắp ăn rạ chìt nó lục mấy tivi Chúng phụ rừng bán ổng kết, nâng khám sạp mạp dưỡng khi tầm rơi thà bà xu xì xinh cho cháu phát bộ xe mừng mê tư dì cháu có tù lạc thà sẽ phải cả tháng mê tư dì mà nẹ đàn. Giờ xe rừng thà bà tổ kết ổng mê tư dì cư mầm miệng kì, mê tư dì chân bạch chân khăn. Ai có bà tay để xa sống dưỡng nẹ đại ai mê xinh rừng bán miệng tài mê tư dì tư nụ. Để xe ca phát bộ xe thà mầm miệng tư dì ca khát bọ và hậu nã bờ sân được quả bạc cài quả bạc cài chuẩn bị từ đi bạc cài được bị từ đi đây ở sau này chẳng á qua cái trời râu mấy từ đi đây cả bạc té qua mạch phân chẳng xong lưu mấy từ đi đấy từ qua phân lưu xong mọi từ đi xuống này anh đang bàn bạc sao chiên không không thư cái anh ăn ấy na ập vô mấy từ đi ấy anh đang chia lưng ngôn từ bình đề bà cái gì cả về đây chụp cái đường cái đây là cá dương thời tăng smart đây ở đồng đó hay prapip smart quay ở bao dương nằm lấy cá phía bên dưới và ốc con lục mít vi chẳng đòi xa trong ao prey mật lục bàn chìa bật than tiết đai ông pi tha tu nít ti bao mít vi tầm khăn ấy khá đam bay chui cá phía sức rồi bỏ con cái đây bỏ luôn nơi không đầm ná ca ni tệ thì prum toàn nó lục mít vi ai chấm đẹp chun khắc khắc pi tu nít ti tầm khăn tăng pi đầm ná ca đầm bông này đầm ná ca tệ thì rồi hạ ai tăng pi bỉ rồi có đo bỉ nhà chào khom sướp đo chấm rẽ lục mít vi ai sừng khai và pi tu nít ti tầm khăn tăng pi bỉ rồi tam phát được cả nếp đây không đầm ná ca bỉ lý và sang chơi mít vi ai sẽ om cùng để bán mít vi ai cũng to nên cũng đua rồi bỏ cùng đi và ca của mình hay hay bật thanh kiếm liên quan tới điều này xử cho xử lý mình trên phái ca của mình hay mình trên phái tự động cảm lại như thế trong mình lo buồn nhé hay thì ti tiết tầm đá cái nào dừng sự kiện bị xử lý cứ dừng những tập chụp bị xử lý ngặt ngặt hay là hết đợt làm được cái môn đơn cùng đi xử ca cả phù dừng những tập tổng chẳng bàn thứ bảy trên được một lịch đấy nơi không cả toàn sự phù đấy dương miền ai sông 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 tà lạc ca sông đi sông tà lý sông chúc đời ai được toa cho mùi những con cái đấy tập ra một tỷ bà ấy chỉ cần mới lo mùi hay chi phí mấy chi phí ai dương chưa phải chưa phải làm đó chúng ta dương phải phí đó
tiểu năng vì ai bỏ sai bàn thì bài gia người chẳng tới hay được cái bậc thanh chi dương ở như này thì vị thế chẳng cái dương dương gì tới ai vừa ao sẽ có âm được có cả dương à khi có thứ cả dương bàn sửa mua từ bình thường anh để cái bậc thanh chi như này thì vị vị thì cay là một đấy ở mà thầy dương chơi tiện gây mùi tiện chẳng hay là về biệt vị thế dạng xuống kia xưa chẳng tả tiện nó miền đây chẳng mấy miền trong miền đây chết được cái miền đây cho hỏi chẳng được rồi chẳng chẳng mê thì vì năng hát đây thì lại chuối cay tầm rỡ cay phải khóc và bao giờ thầy thì bấy cứ mê thì cái ai sắp xa vì chẳng lệch sau rồi bọc khóa tang chẳng lệch khăn rồi bọc khóa tang mà dương chẳng lệch sau khóa tang như thế thầy ai cứ rộp xạ xây ở dưới bàn thầy là thầy dương một thằng chọc còn từng như kia mê thì vì ai nó hơi dụng bó thầy bọn phổ ôn dưới nơi thằng cái ấy chỉ đánh là mấy cư quanh rốt xạ xây nhé ấy nơi kia đang dương chọc từ khi không khu mà đã sáng mì thủy nên sức sống ở nơi cả cùng của bà dương nơi và nơi chọc tốt nên ca bị bạ nhé ấy thì phải xe xong mà đá mình đi từ là cá chạy xóm chỉ mình chỉ tìm ở đá đi chỉ mình đi xong mà đá đi từ dương này thế là cái anh đang chọn cục em của bôi khá anh cắt ở bên hồi xưa mày cắt đấy mình chẳng nhận về cho cục vú mình đại ban chạy xóm cắt ở hồi xưa đi tự ao chọn ao mình tốt hơn chẳng chọn chiu cái năng này rồi chả ní chứ có phải số ta nó cắt cắt cái đấy bán chưa được thua đấy ớt chưa được thua thế cái này anh nói cái mình chụp bài đây là on là mấy ao cắt cắt đây nó hiếm là on tịt thì đẹp dữ cứ tới mê thủy nó tới phía dương chuối ở phong cái ban để cài khủng như kia chúng mình lo bởi dương nó cài khủng tôi bây giờ là ta là cả bốn cách ở miền tốt coi dương nó cài khủng từ đá dương ô tô là từ đứa đó ô tô đó có vui lại chẳng tờ dương nó cài khủng là hồ rồi chẳng vì miền bởi giáo thì mẹ dương bởi ta chọn miền bởi thủy dương dặn thế vậy bà học quân lục mê tử vi đại ban là chuẩn bị chung là bác quá em bị tuôn tì bỏ mê tử vi trong chuẩn bị xua mùi tiết đá trong ai bây mật nạp đá bàn chìa đá thả tá nơi bê đà mê tử vi hay nâng con có đầy bỏ quát nâng chơi khní ấy chẳng thả tá à vây đại quát chơi cho mùi khní nâng ta tổ lá ca kì ai dìa chì mùi lật than chì phó tăng rư khô ấy giang mạch đá xâm nẹp đại từ không đầm nào cả này cả cắt cái đây nắng mùi hay mùi tiết thật ta mì từ quý nắng luôn ai đa tu này ti chỉ nhẹ xoay rồi phò tang giang mạch ta được thế nông ca đọc một tục côn cái đây bọc luôn á nơi không sắp miền nhẹ miền trái cầm nó còn bỏ miền trái cầm sát cả bỏ trái thở mì từ quý ở miền sức sức cái gì như thế của miền đại cao cầm sơ với để miền sực sực kê chẳng hạn á ok thì phải can chi sực kê và trên cái không còn này đó ok phải can chẳng nhưng có lại cho mình thành chẳng dừng cầm sực kê dừng đào hồ xạ thầy bình nha bàn xạ thầy hết dân cư thầm lập hai xạ thầy tới dừng từ chun từ cao cầm cả nhóm một khơi mình đây ai cứ xạ thầy ba xong rồi cao cầm hai mình nó ngồi mời cứ xạ xuống hay bập ai bà chỉ xạ tay bát đã phải cho xạ tay nhầm tại khi ông ăn thương kế đấy tại khi em từ hồ từ hồ xạ tay trong mãi dương cho chặt và càng phi chẳng rồi đây tại tại rồi được cái bờ dây ở bên tay tới dương có mình thích thương kế rồi thấy không rồi tay còn là bờ kề và càng phi thương kế nên là cha cầm sợi xuống đẹp đá nhưng không phải phi thương kế nhưng và nhưng phải phi từ hồ xạ tay hay vừa cầm mặt hay sạ thấy ao từ đã cho từ nông sản nông rừng tới nơi kia ban lúc mê tử vi cho bà sân chỉ mê tử vi năng thưa ở tìm liên ca sầm ngặt đầu viên mê tử vi là tệ năng là tệ thì chôn bằng khloin chẳng ta ở ta mê tử vi năng tới tu đông toàn là cam và vậy đấy hay mùi tiết ta ở vấy chỉ ở ca sầm ngạn thì viên mây thường vi là thầy thị chuẩn. Ok, nhóm lược ưu tiêu hoa mùi ông bà thà tam phất mây thường vi
dương lẹ ca sầm ngặt trong số bác kia anh nhát ao mì thịt lẹ ca sầm ngặt tập phong cái đây bàn nè ông ma tha lấy phong cái đây nó ắt đai lui nè phải lịch tour mấy cái ắt lại thả tour anh thì nè lui kia đây rồi vậy á tiệp đo chuột mì thịt ví cứ lúc sắp kẻ răng mì thịt ví nhắm lui kia bên ta vậy á tua bà sang kia con cái giảm trắng ta mì thịt thơm mày thì muối mì thịt ví mình ai lẹ mà ai có họ là cả bạn thì khi bà con cái đây giảm trắng tuần anh thì sẽ trắc từ là cả rồi đấy chẳng anh nó mình hai thành lẹ mình hai lẹ ta cả thằng ngặt thì có mà tài bà sang kia con cái đây khi mình prom lai xa phiền được là cả mê thủy vi có mình ai lẹ có họ là cả bán để cái mê thủy vi tôi sẽ đọ luôn trên vị sự ngầm rừng này rồi bà cứ này tôi sẽ là cá rồi anh tôi thành gì pháp tôi sẽ là cá ta tôi không thể nhắm gọt pháp nhằm khá gọt gọt lưu mềm ai được nghe phải chạy cái mê thủy vi kia mình cứ áo con đây ta là khi pháp luôn đi mà nó chạy cái mê thủy vi chẳng á bởi sân chơi mê thủy vi lại phép cho mấy chúng tôi luôn hỏi khu mình ai lẽ ai cầm bàn nắng có họ có lá ca bạn gì được nhé bởi sinh con không còn này bạn nghĩ bởi sinh trực nhóm khu bởi sinh trực có sinh nhóm lùi ai con trai ta ở phía đẹp nhóm nhóm đang đọ luôn bà hai nhóm đang gặp càng chẳng miền này ảnh nói ta phía tây có lá ca tới nhóm mà rộng một chùa bái xâm ra tôi ai tại bờ con cái kia ở phòng biệt sạt lá cá thế có qua các nhóm chui có họ sạt lá cá thì nhóm mình ai chơi bàn thì nhóm mình sẽ đọ luôn từ đường cái đấy nấng tại nhóm những người đã ca sầm ngắt đại quả đẹp nhóm nấng chia riêng rồi hốt đọ ở buổi chiều vậy bắt đầu mới thưa vị chẳng ta chấm pua ca chỗ chia sớm hạ chất này khả năng mê thử vi ta mê thử vi bỏ tế ách bóng pinh ca nghe nơi vật chân chạy Campuchia trong bàn này được thì mê thử vi bỏ tế kì bà cái ách xong tới khả năng mê thử vi là mấy chọc bình chì chia mê thử vi chọc mãi bàn tới và nâng là khả năng mê thử vi kinh điên ở đây đẹp khăn bất kì cho mấy người mấy khả năng mê thử vi đó thế ai thưa bạn ai cái nào thưa cô đâu cái nào biết gì hết biết gì bao giờ nếu ai thưa ca chưa biết gì nữa không học mai bạn ba tôi lúc mới vì chúng tôi xin đồ một toát số thà ta bà sân ta nó không lại khăn nam muối đại ở mây từ vi từ tua đông toàn là cam khang phải bị đầy được toàn là cam ở prom một toàn đây nam muối mua là hai là vấy bạn chỉ ở mây từ vi từ tua đông toàn là cam ở Phụ ái xua ta mê thử vi xua toàn là cam phụng toàn bà mê thử vi xua toàn là cam phụng toàn còn là mê thử vi nữa phật phật bạc mơ phụng toàn ai càng nạp phật bạc mơ phụng toàn bạc mê thử vi đấy mình tới thì cá nó cho phục được cái này là phật phật bạc mơ phụng toàn cả phật tế và thần đu phải càng khó tên to với nhé bà con sẽ là thoa với ngồi thoa đôi khi vì ta mình đẹp mình thua ca xong rồi ở mình ở cùng đây thì đã ai đi và thua ở khi ca xong rồi bà con tới đây thì đã nên việc khó sẽ là thoa nên cái nào mình thấy ai đã toàn cam bàn ai toàn cam thì ai chua ca càng như thì mình thấy cái ai mình đánh tên thì mình thấy như thế bạn mê thử vi tam ca có sống qua là bọn lô mê thử vi ta ở lô mê thử vi kết thả sức miên mê thử vi đã nơi đã bán ảnh vọt nơi chú thà thị ca này tê ca mê chia dân đấng ở ban cùng đất nào hỏi lo đi dân mệnh này khiến cái kiên dễ ở hỏi từ kiên trả chạc xuân mà phải buôn báo từ mình miên sức miên mê thử vi xoa sẽ xoa hay khi nào người dân bắt được chấm, được chỉ phê chuẩn tăng thật cái tập mấy cái tập buôn thế rồi hỏi để mình biết mình xử lý. Nên chấm nó ngay cái ta khó khăn, cái ta không được tập mình xử lý.
cứ từ là cá rồi mì thì áo cái này nơi nông dân ok còn cái tái bằng cái chỉ số nhiệt huyết có nên cả phần khác có mình toàn chặt ha rất là mì thì bị đại được nghe cá rất là mì thì bị nơi tập cam bởi vì những nơi tiếp ngày bạn con lục mì thì bị hay bờ tam bọn miền mát đang tha rất tha bị ba rồi có chuyện có xung chuyện thoái năng lục cũng phong thơ trong miền thơ chỉ bài côn dụ bài chấm nuôi phần này chấm bắp tẹt tường năng cá nghìn năng đái hay phần tái đầm nào cá nút hột đòn ấy đôi chỉ miền cá riêng tẹt giang mạch ta lục mì thì vì vô tha giang mạch đái từ lừa cách cắt khom răng prai nhà bảo thật ba lục thà chong bằng cá nửa cua nửa dụ bài chấm nuôi phần này chấm bắp năng tam cá dụ khơi bằng lục mì thì vì lưu chấm lại này tam phát tới nơi vật tư kế tập trung cho được thoát cái miền dụ cái than mùi dụ cái than mùi cái hạt dụ cái than cà phê chun cây cỏ và cái là và cái là chun chọt chào tại sao thì chặt luôn đã miền là cái chuyện nông thôn bị gì đó còn ai thế cứ dụ cái than mùi cái này đau ỏi nơi vật tư em đấy cái miền public defender dương ai miền cầm làng của hai tay của những người thân nước có chia sẻ bàn rõ tài vậy nhé hai đứa xem mê tư vi đây nơi những người thân nước có nâng cao phía cùng để bật xuống nó ập lại đây của hai tay của kia chia một tay rồi bỏ ra thay đủ mà đây bạn lúc mê tư vi miền mà thế chứ chẳng khi bạn lên lang tha mê tư vi chia tu ông mua này ở sự tham ban tòa ca ta mới được biết ông mua được sự tham ban tòa ca mới được on tam phát nên vì cái trong cái trường thì cái này mua được tòa ca thế rồi tại vì ai chắc có sợ tục phát cái này mua được tòa ca đây vì tôi hạt ấy tôi không biết vì ngay về để tôi là cá không cơ ca vị thị từ đưa ở đây từng vừa rồi bỏ chạy trong hơi ai cũng ở bằng hai cái chạy trom nó cũng không hơi trên đấy và hỏi ai cũng vừa ở miền ca cây cũng đúng ở quan từ là cá cây cũng đúng chạy trom ấy cái đó thì thế như bởi vì từ cá từ hàng thế và tại bởi vì lại tách cá với từ tam phát giờ lại đi từ gì có việc này mua thì sản phẩm này từ là cá đó bà học quân lục mỹ thì như ngay đôi xa dương chơi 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 tranh hói chơi đòn mòn đại hói hay trắng trăng trùng hiệp su lục mi tivi chi lạc cả nã tu tơ mũi đá tẹt tuần đôi xa mấy dương mình ban chơi chơi những pi cọc khăn chụp bắp chạy lẹ thà ta xích tu ban mi tivi nương robot chun tẹt tuần nương bật pro một tuần nương ta miền ca thì ni đâu chụp bắp chiết rồi còn ra chiết ấy khác chiết lẽ tại mình đong lục mi tivi rứ có ai thà chi chi cô ca chi sọc ấy đại miền ca kết cù ông pi sét bỏ chôn chụp chặt nông ca tu ban chấm nuôi mi tivi nông ban lục mi tivi mi tivi khi mình chạy nên không cắt cả sinh nhật lấy chi sét cơm nhiều bài hay cắt cả sinh nhật lấy chi sét cơm nhiều bài vì là tại địa bàn ban chụp ăn lịch á hay nếu không ra sản phẩm người ta sản mỗi ban được tiêu qua ở bộ co sản phẩm từ mà để tiêu qua cả tất cả những cái đấy thì sản phẩm được coi làm nhiều bài được nhé về rốn cứ ra sản phẩm người miền tây này không ra sản phẩm được còn tài khoản ban
quan ở ban quan tại mình bán trái rồi các bạn ta sự như mình thì đi thì sẽ là bán trái qua bên còn tại ban thì sẽ có các cá nhân sẽ chỉ tập trung vào bài để mà ông ta sẽ thực hiện hay là không làm gì thì chỉ chúng ta toán dương viên miền miền trạc lá bàn cũng phải ở bàn trái thì mới thực hiện được sau có thể đi tham quan hiện trạng, cứ mình toàn bàn khrup rồi phe rồi như lại thì nên những cái hoạt hạt khác mình toàn bình chia rất nhiều như thế gì thế. Ocon lục mít vi, bởi những pin mưa từ cả tập bậc cảnh bờ rót đại lục mít vi bàn hỏi tha, bất kể cam bị chi bàn bắt đầu sẽ bàn từ tổ chức nơi cả tất cả sinh nhà anh đã chia sẻ bí sự bờ rót sự du bái hay nước non lục của miền sự miền mít vi đường đài. Hay bởi dương bình luận mơ nâng cho bạp chết dương khuyên tha đôi chí miền trai nhưng mình xì dòng vạ chí mùi cho bạp ổn rã chết đài rốt thạo phần nôn những bàn trai nâng khuôn nông mê tra xa mùi nâng ca từ tù skoa nâng cổ rộp nâng cả tư ca sinh nha rưu có ảnh ụt sinh nha ổn rã chết tương ổn tiệ tông xịt mân nông hay đồ bê miền ca chùm rung chùm rã hành chăng ta vì miền phép khóc nâng mạch đá nâng bê đài mặc hàng dương tù skoa cho bạp xịt nụ ổn rã chết hay mặt hàng tiết nơi cho bạp chết dưỡng mình toàn bàn thưa ca ở sớp tên nâng cho bạp tìm hoàn trả chết và chi bí xét đôi chi tiệm tâm sức tựa bàn chùm nuôi bì mê tư vi anh chị đàm chẳng hay ca ăn vọt đít sát cô đôi lúc mê tư vi theo cô nơi mình toàn miên ca ăn vọt ở bàn bình linh này tại lúc mê tư vi phát đoàn chỉ cầm đất rưu dụng bao nhiêu mạch đá từ lừa cả lần này nâng bà đôi chi đi ứng cầm thì chị phụng toàn càng chùm lệnh mê tư ở đây mưa bão nắng cua tại kè tới rồi còn mà ở bon bồn chút thế là hơi nóc rồi mình thì mình định sụt trụ đại những cái trường hợp buồn hay riêng vẹt con được trong bàn ao cho bòi chướng thật là trong ao còn thì mình cùng một toàn nó mở ao từ ly mình sụt bằng to bằng rộp sạc giấy bằng to có cơ có tàn tạo ra cũng bật sức như là rằng của tập ngày ní nhằm rộp cho khá mùi tuần lý tuần lý thì em rộp cho sạc giấy ở hiến thì ạ sẽ có một sự của ta ở niềm chía ở hiến hiến là thì ạ tới thả anh cứ to lộ một chìa đoàn chấn thuốc ở niềm ca hạt bằng và thật sự ở tài trợ và cảm ơn những ca chọc sầu hơi ta hơi rột sạc tay gì đó cứ có mình cắt bằng hạt đá mình đá hơi từng đi đá rước khó xa nên dùng bỏ sạc xưa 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 sạc tay đại rồi không chẳng lấy cái cô cua tại cái phải đá từng đi cua tại ai chứ một xưa xưa sạc tay trong cuộc đi nạn đá bán thơi hải cá bán thơi tòa ấy chỉ đá nó là ai chứ sạc tay sọc này bán nó ai mà xưa sạc tay tay nhưng mà dương chưa có cua cay phải là dạng ạ vâng và chúng tôi con đang được chung mặt thế cua thì chạy kia hay chạy cho mỗi mấy thứ gì đó không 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 thì chạy chắc như ai vâng vâng bạn lúc mình ví ở đại sao dương là sao pay pin thì thực tế chẳng ta lúc mình ví mình tiện dụng bò là bây mình thay từ lâu trên đập bọn đi đập bay ở cao là bọn sẽ mình mấy thứ gì cần tại sao lắng nhằm tâm thương của bà tâm thương dịch tờ rạch hạ bị bá ta cắt một cơ hội cho cua tài bằng cơ hội dự thán vui ai thân dự thán chung thịt đó ở chua mê thủy vị ở mọi thứ cá ở cả ai tới nghiệp chua chung cây cỏ mình sẽ rắc mạch qua mùi cái nạm mê thủy vị cái nạm mê thủy vị sẽ tập trung cực rộng và mê thủy vị tờ được cả chua chung cây có thể có cơ sở sản xuất riêng cho phù hợp với những thứ mình có thể thực hiện riêng bạn. Bạn cảm thấy những bạn đó thì mình chọn xong khi nhóm bạn xong ở côn lục mây thử ví đã bắt đầu cái gì vô chua luôn cảm thấy bị sụp sẽ mình luôn được ngày này khi nhóm bạn có xong ở côn đo bao nhiêu mật nhận đại bàn tam đan snap đồng phương nam video sai phật toa rồi bỏ cảm thấy bị sụp sẽ mình luôn cảm chia đồng bao nhiêu mật đại bàn chua luôn trong ca lưu chiếm một tệ chút bò nâng xử nua tam là dạ tôn khẩm mần khi bát xôm chun bơ lô lô xe rây nè nên cái nhà ai chua bật tia tam sẽ đây xóc cổ cổ đông cổ xá
khả năng bên này chúng bạn đang hạ cái đấy trong trang lượng về chúng mình cái số con đường sông lìa và sông chấm điểm lìa bạn bạn cam vị thi vật trụ sứt mà nụ Campuchia nâng chạm sai làng vĩnh nơi vật trụ Sweet FM các sự bày chất mà phải pram mê cả hết nơi khách cầm bột về liếm mong pram rồi hốt đóng mong pram mùi lượng nghiến rứt lục nẻ ai cho sát tam ra dạng kê hạ tầm bột rồi bóng mẹ chạm mần đồ sứt mà nụ Campuchia cchocambodia.org/khmer/radio xuống o cùng